Mõnikord on võimatu öelda, mis muudab ühe kunstiteose mõjuvaks. Vahel võib seista maali ees ja täituda tunnetest ja mõtetest, mis lähtuvad sellest maalist. Ometi ei suuda nende algupära jälgidega öelda. Kurbus tuli värvidest, igatsus tuli pintslilöögist ning ootamatu mõtte välgatus elu haprusest tulenes motiivist. See pilt siin kujutab Püha järve. Esiplaanil rahulike pintslilöökidega maalitud peegelsile vesi. Keskel roheliste varjunditega nukralt oksad allapoole kooldunud kased ning taamal taevas, mis näeb välja just kui plahvatus. Taevane draama. See on kõik. Kogu maal. Ometi on see pilt laetud tähendusega. Kuigi siin on vaid vesi, puud ja taevas. Valge, sinine ja roheline. On kaks teed, kuidas kunst võiks hõlmata elu. Mugav tee on mõistuse tee, mis hõlmab elu vaid selle juhuslikkuses, selle kurvas ja rumalas argisuses. Järsk tee, mis viib üle kuristike, see on hinge tee. Kelle jaoks elu on sügav uni ja piinlev eelaimus teistsugustest suhetest, teistsugustest sügavikest kui need, milleni meie hale mõistus võib tungida. See säilinud tsitaat minu mõelest väga hästi viitab ja selgitab, millele ta ise mõtles oma elu ajal või mida ta nagu oluliseks pidas kunstis. Ja noh, et kui inimene räägib hingest, et tõenäoliselt ta ei eelda, et see hing kuidagi täiesti irgne nagu on. Ta sisaldab mingisugust teatava annuse, mingit sellist nagu mingi müsteeriumi adumist või. Mingis mõttes nagu selline rumalast ja sellisest kitsarinnalisest nagu pragmaatilisusest vabastav nagu vaade. aasta 11. augusti õhtul avab majahoidja ukse ning astub esimesena Tartus Raekoja platsi äärel asuvas majas ühte tuppa. Korter on tolmune. Siin polnud enam mitu kuud keegi käinud. Kohtuametnik võtab välja paperid. Ta teab, et siin võib minna mitu tundi. Inimese kogu maise vara üleskirjutamine ei lähe sekunditega. Tubakas, sigaretid, 5 paari aluspükse, 2 savist lillepotti. Must smoking, püksid, vest ja kuub, 75 pintslit, 1 karp õlivärve, 1 karp vesivärve, 1 kast viiuliga ja poognaga. 37 raamiga ja 63 ilma raamita õlipilti ja portreed. Vara kogu väärtus 317,749 marka. See on kõik, mis võtab kokku ühe kunstniku elu.
Mulle on olnud see mägimaailmasse sisse elamine tegelikult pigem nagu mõistuse ülene tegevus või mingi meditatsioon, et seal võib-olla seal kusagil on peidus ka need tema enda elu seigad ja meeleseisundid. Võib-olla see on minu eneseprojektsioon või on see mingisugune suur ühisväli, et see ei olegi nagu kõige tähtsam. Nad on loonud mingi kanali minu meelest, mis hakkab, see ülemeeleline kanal hakkab tööle ja siis igaüks võtab sealt vastavalt oma loomupärale, et see on see mõnus seletamatu tasand, mida ei saa kunagi sõnastada, mis teeb huvitavaks kunsti alati just. Tule sõsar Soome päälle. Tule sõsar Soome päälle. Konrad Mägi sündis Lõuna-Eestis, Hellenurmes. Ja elas hiljem seal samas lähedal Udernas, heal järjel oleva perekonna noorima lapsena. Tema sõber, samuti lõunaeestlane Friedebert Tuglas on öelnud, et kui põhjas elavad realistid, siis lõunas lüürikud. Sealne kultuur olevat nihestatum, mitte nii ratsionaalne ja loogiline, arhailisem ja samas ka kummalisel kombel modernsem, uuendustele avatum. Põhiline on ikkagi see maastik, et mäed ja orud ja võib-olla see inimese meelelaad selle maastiku tõttu, kes on pidanud üles alla liikuma. Et võib-olla need inimesed olid natuke tasakaalutumad, võib-olla natuke sellised unistavamad ja siis ka ebarealistlikumad. Sellisel kurulisel maastikul on lihtsam tonte näha. Ja mitte ainult tonte, ta lihtsalt tekitab mingi teise meeleseisundi minu meelest. Johan Jaigil on ühes raamatus see, kuidas poisike vaatab, kuidas on vana kaev, kaevuvare, ja tõuseb udu. Ja see udu on täpselt nagu valge naine, kõrge siuke. Ja kui Edgar Allan Poe oleks olnud eestlane, siis ta oleks kahtlemata toetunud selle lõuna koodilikule folkloorile. See on ainus koht, kuhu ta siin oleks asetunud. Ja Mägi oli suur Poe austaja, et midagi sellist tumedat ta seal nagu leidis ja võib-olla pani ka oma loomingusse. See maal on tehtud ühe Edgar Allan Poe jutu alusel, kuid müstika tõhkub siit ilma Poe nimetagi. See kujutab tundmatud daami, kes on ümbritseva maastikuga justkui ühte sulanud. Tema nägu on tumedate juuste või siis pärlitega kaetud salli varjus, mis musta kosena maha voolab. Loodus tema ümber on viljakas ja hullunud. Õied ja marjad on siin tulnud üheaegselt. Värve on tuhandeid. Mägi, keda kehva tervise tõttu sõjaväkke ei võetud, hakkas esimese maailmasõja ajal Viljandis ning Tartus koos kohalike naisterahvastega osalema spiritistlikel seantsidel. Midagi sellest on ka maalis. Mingi salapära, seletamatus. See on üks esimesi teoseid, mille Mägi on konstrueerinud, välja mõelnud. Ta on loonud ühe paralleelse reaalsuse ja jätnud selle selgitamata. Konrad Mägi haridustee on lühike. Kestab kõigest loetud kuud. Üpris varsti asub ta tööle Tartus Tisleri sellina. Ning kuigi tema sõpruskonnas loetakse keerulist luulet, tehakse teatrit ja sporti ning Mägi ise mängib viiulit, siis kujutavat kunsti näeb ta oma lapsepõlves, nagu kõik toonased Eesti inimesed, äärmiselt harva. Kunsti on normaalsus.
vaid arusaamatus. Peaaegu olematu kunsti eluga. 20. Sajandi alguse Eestis soovitakse saada kunstnikuks. No, kuidas üldse kunstnikuks või miks üldse kunstnikuks soovitakse saada? See on mulle jäänud täielikuks mõistatuseks, kuidas üks maapois võtab pähe kunstnikuks hakata. No, ma ei näe tõesti selle püüdluse taga nagu mitte midagi muud kui lihtsalt niisugust vastupandamatut enese teostamise soovi just kunsti kaudu. Eestist lahkub Konrad Mägi 25-aastasena. Ta tahab õppida kunstnikuks, kuid Eestis on see võimatu. Kunstielu kuulub baltisakslastele ning kuigi on juba ka esimesi lihtrahva seast pärit kunstnike, on nad kõik õppinud välismaal. Mägi läheb Sankt Peterburgi, kuid pettub kiiresti sealsest tarbekunstikoolis. Mägi jaoks on sealne õpetus liialt kuiv ja praktiline. Ta igatseb midagi muud. Midagi, mida kool ei pakkunud. Kui ta 1908-1910 Norras oli, siis kujunes ta tegelikult kunstnik. Ja see Norra, esiteks Norra loodus. Ja Norra loodus on kahtlemata inspireeriv pakkudes niisugusi peaaegu, et arhitektuurseid vormi tõesti maalikunstniku jaoks. Esimesel 10 aastal kunstnikuna töötades võlub Mägit mitte lopsakas ja eksootiline, vaid arhailine ja lakooniline. Ahvenamaal, hiljem Norras ja Saaremaal, on sarnane loodus, spartalikult välja väänatud ja vintske, kuid vähemalt mingil määral tähendab ilu Mägi jaoks alati salapära. Võib-olla polegi siin midagi pistmist iluga, vaid hoopis pool religioosse kogemusega. 20. Sajandi moderniseeruvus maailmas on tavapärane, et nagu kõik muu, nii muutuvad ka religioossed kogemused individuaalsemaks. Konrad Mägi jaoks on kirikuks loodus. Ja mida metsikum, mida inimestest ja tsivilisatsioonist vabam paik, seda rohkem tajub Mägisel kokkupuudet inimvälisega. Kui ma vaatan Eesti tolle perioodi kunsti või loen selle sajandi alguse kirjandus, siis kindlasti torkab silma, et suhe loodusega on midagi hoopis muud kui kusagil vanas Euroopas. Ja sellel on ka väga lihtne põhjus. Vana Euroopa oli juba keskajast saati enamik oma loodusest hävitanud, maha raiunud, ära söönud või lihtsalt maha müünud. Ja see on ikkagi päris selge eristus meie jaoks, et nii tugevad sellist suhet loodusega nii visuaal kui kirjakultuuris Lääne-Euroopast me ei leia. Meie kultuuriline eripära 20. Alguses eesked seisnes siis looduse sellises tajutavas, teravas kohalolus meie kultuurilises keskkonnas. Et loodus ei olnud midagi võõrast, loodus ei olnud midagi kaugel seisvat, midagi sellist, mida ei sünni raamatusse või maali panna. Pigem, mis mõtlesid, et on kuidagi genuiine, loomulik, oluline suhe loodusega, mis seal välja onnistub. Fenomenaalne see muidugi, et kuidas ta nagu maalima hakkas või kuidagi ühtäkki nagu kuidagi viisi nagu ei kusagilt hakkas kuidagi maalima ja niivõrd hästi ka veel. Mägi suutis ka mingitse seisundisse jõuda, kus üldse on muudetav see, mida sa näed. Varasin kunst elas sees maailmas, kus tuli väga truu olla sellele, mis nagu paistis või nagu käsitööline rohkem olla. Aga siis Mägi oli esimesi vabu mehi selles mõttes see Eesti kunstis, kes oli julgelt subjektiivne. Ta tegi nii, et seda maastikku nägi ainult tema sellel hetkel just nii. Et minu mõelest see,
selline nagu jätku nagu jõe pinna maalimine, et see on sellel hetkel ainult selline ja siis ta kaob ja see kaob ka sellest vaatajast, sest vaataja ka muutub samamoodi. See ei ole selge maal. Tema iga ruut sentimeeter on mõistatus. Miks on raba täis väikseid ringikesi? Miks ta hõõgub punaselt nagu põleksalt poolt? Miks on väikesed künkad maali esiplaanil maalitud väikeste kärgedena nagu mesilastare või nagu rakustruktuur? Miks on taevas lilla ning miks sõuavad seal palavikulise soos samasugused rakud nagu allmaastikus? Mägi suhet loodusega on kirjeldatud väga erineval ja samas sarnasel moel. Ekstaasina. Võibolla pakub loodus talle mitte esteetilise ega psühholoogilise kogemuse, vaid religioosse. Võibolla tunneb Mägi sel hetkel seda sama, mida ta hiljem kirjutab. Mõtelge. Suured sinised mäed ja punased pilved rändavad seal üleval kõrgel. Tuli selline tunne, et seal on see paik, kus jumalad võivad asuda. Ja muidugi tolla lehvis ikkagi üle kogu Norra kunsti Edvard Munchi vaim. Ja me ei saa öelda seda, et nüüd Mägi oleks saanud otseselt inspiratsiooni Munchist. Mulle tundub, et nii see ei ole. Aga selles Munchi niisuguses dekadentikus kujus ja tema rahutusvaimus on midagi, mis kõlas nagu kokku Mägi enda loomusega. Ja see on täis niisugust tõsist olemisängi. Et kui siin tõmmata nagu veel üks seos selle sama Munchiga, siis mulle tundub, et nendes kirjades, mida siis Mägi saadab Norrast oma tuttavatele, et neid passaaža võiks tõesti võrrelda Munchi maalide eksistentsiaalsete karjatustega, visuaalsete karjatustega tõesti. Siin on oma teatavad paralleelid, et kunstiliselt tasemelt ta oli alles algaja, aga tema sellises maailmatunnetuses või kunstnikuks saamise kirevormis oli tõesti midagi niisugust, oli mingid paralleelega tõepoolest ehk Munchiga. Õnn ei ole meie jaoks, vaeste maa poegade jaoks. Meie jaoks on kunst ainuke pääsetee, kuna hetkel, kui hing on täis elu igavest kannatust, avab kunst meile selle, mida elu anda ei suuda. Seal, kunstis, oma enese loomingus, võib leida rahu. Vaatavahel ma olen mõelnud, et see trotslikus, mis on nendes kirjades ja hängiga segatud tõesti või sellise kannatusega segatud trotslikus, mis nendes kirjades nagu avaldub, et selles on midagi niisugust enese hävitluslikku mõnes mõttes. See nimi Mägi on mõnes mõttes nagu kõige olulisem tema enese kuvandi märk, et ta tundis nagu tõepoolest olevat teistest, vähemalt sel hetkel, vähemalt Norras niimoodi ise endaga võideldes ja läbi trükides tundus ta olevat tõesti nagu mingi tema enda enese peegelduse tõesti visuaalne vorm, see nimi, mida ta siis kodanikuna kandis. Kogu see maal on punane. Punased pikad juuksed, võimitud kahte pikka patsi, mis langevad kahelt poolt üle õlgade ning on seotud oimukohtades kinni punaste lehvidega. Tüdruku selja taga on punase peenikese abstraktse ornamendiga vaibad. Tal on seljas punane kleit. Isegi tema valgele kraele on väike pintsliots vajutanud punased täpid. Ning lähedalt vaadates on näha, kuidas tüdruku põsed õhetavad punaselt. Ta vaatab otse vaatajale silma. See tüdruk on julge. Juba 14-aastane ja otsib häbenematult kontakti vaatajaga. Aga ka oma isa
tuntud Norra kommunisti radikaalselt vasakpoolse sõbraga, kellegi Eesti kunstnikuga. Juba aasta pärast esineb ta esimest korda Rahvusteatri laval. Temas saab kuulus näitlejanna. Aga siin on ta veel lihtsalt üks tütarlaps. See Norra tütarlapse portree, et see on absoluutne lemmik, siin pole üldse kahtluski. Ja ta on, see on seda tüüpi lemmik, mis on nii-öelda Mägi nimest eemaldatud, et ta on lihtsalt lemmik. Ja seal on teatud nüke ikoonilisus. Väga küps värv, väga hõõguv värv. Ja teatud nüke psühholoogia, see otse vaatajasse vaatav pilk, selles on teatud maagia sees. Et võibolla see on see, mida me nagu kunstilt ootame, et seal on nagu, jah, seal on mingi puhtus, siirus, selgus ja selline julgus nagu frontaalselt olla nagu vaadeldav. No, et see kõik on nagu suhteliselt nagu haruldane või siis nagu just kunstis seda nagu otsitakse. Mulle tundub mõnikord tänapäeval. Pariis koondas rahvusvahelise kunstikeskusena tuhandeid autoreid. Olen mõne kunstijüngriga tuttavaks saanud, kes Pariisis on õppinud. Ja need seletasid, et ainult Pariis on linn, kus kunstis täiusele võib saada. Kirjutab Mägi enne Pariisi minekut. Kui Pariisis paar aastat töötada saaks, siis võiks juba minu arvates küll midagi kätte saada. Euroopa jaoks oli Eesti 20. alguses üks ebaoluline Venemaa provints, samas kui Eesti jaoks Euroopa oli üks majakas, mis suunas valikuid ja mis pani inimesi liikuma selle majaka suunas. Mägi jõudis Pariisi ja tema jaoks mulle on ikka tundunud, oli see nagu niisuguse rahutanatuuri peaaegu, et viimasel hetkel kollapsist päästnud niisugune teraapiavorm. Pariisis käib Mägi näitustel. Maalib ka ise. Teeb maalimiseretke Normandiasse. Ning on valmis isegi oma nime prantsuspäraseks muutma, kui see ainult läbilöögi tagaks. Tal õnnestubki panna ühele näitusele kolm oma maali. 6000 teise kõrvale. Kui ma vaatan heledasti valgustatud pulvareid ja väga ilusate prantslannade rõõmseid nägusid, siis läheb mu meel veelgi kurvemaks ja elu tühisus on veelgi selgem. Pariis on kohutav linn, kust võib leida kõike. Õiglaseid inimesi on siin väga vähe. Ma olen ennast alati üksikuna tundnud. Kui mitte kusagil nii, kui siin. Tänapäevani osata täpselt öelda, mida see Mägi seal Pariisis tegi. Raha tal ei olnud. Kui tema kunsti vaadata, siis ta põhiliselt vist õppis silmadega. Et ta käis väga palju näitustel ja muuseumites ja jälgis seda kunstielu. Mägi seisab akna juures. Ta vaatab välja. Mägi näeb katuseid ja kvartaleid. Ta elab nüüd Larouche'i kunstnike koloonia kõrgeimal korrusel. Siin on korterid odavamad. Terve Pariis nagu peo peal. Ja kusagil seal, selles müstilises ja salapärases Pariisi õhus, otse Mägi silme all, lendab ringiga mykobakteerium tuberkuloosis. Mägi nimi peal. Veel ei ole Mägi märganud, et oleks köhinud rohkem kui koloonia keskmine norm. Tema kopsud on sama haiged kui teistel, ent mitte haigemad, kui ta ei saanud olla kindel. Võibolla on see väike bakter jõudnud ka temani. Viinud rivist välja lümfisõlmed, pugenud neerudesse, hakanud närima luid ja liigeseid.
Ja isegi kui ei ole, siis Mägi kahtlustab. Tal on ehk tuberkuloos, veradikuliit või gastriit või midagi veel hullemat. Sest midagi ju on. Miks Mägi Pariisis läbi ei löö? Võibolla tal ei vedanud. Võibolla ei näinud piisavalt vaeva suhete sõlmimisega. Võibolla ei olnud ta kunstnikuna veel nii küps. Ja kuigi ta Pariisis oma üksindusest räägib, tunneb ta Eestisse naasnuna, et tahaks kohe tagasi sõita. Eesti on Mägi jaoks liiga väike. Tal ei meeldi siin. Alles siis, kui ta 1913. aasta suvel Saaremaale tervist parandama sõidab, tunneb ta end taas paremini. Korraks. Mina tulin siia täiesti ka kunstimõjul. Ja tegelikult üks olid need Konrad Mäe pildid, mida ma olin näinud. Ja mille järgi ma kujutasin kätte seda saart. Ja kui ma siia sain, siis ma nägin, et need olid absoluutselt ja täiesti õiged. Et ta ongi selline, nagu seal pildil kujutatakse. Kuigi... ma seda ei uskunud. Ma arvasin, et pilt on ikkagi kuidagi ülepakutud, nii-öelda, et midagi nii ilusat ei saa olemas olla. Aga ta täiesti on siin, kui sa vaatad. Kunagi ma olin laps või noor, siis anti välja ju see Konrad Mägi album esimene. Meil oli see kodus. Mingitel asjaoludel see oli küll suur aruldus, aga ta oli. Ja sealt ma need pilte vaatasin. Et see oli mingis mõttes nagu unistuste raamat. Et vaadata, ma tahaksin ka sinna minna. Unenäolise kohalolu tajus Vilsandil ka Mägi. Tõesti peab ütlema, maailm on ilus. Nagu näiteks siin on nii palju suurust ja ilu looduses, et imesta. Seda suurust vaadates tunned ennast nii väikese ja võimetu olema selle määratu jõu vastu. Aga siiski on inimese vaim suur, mis ise omale uusi maailmasi võib luua. Ma arvan, et ta leidis siit... mingisuguse akna teise maailma või sellesse tõelisse maailma, sest kunstnik ju kujutab küll just kui seda maailma, aga tegelikult ta loob ühe uue. Ja see on ka vale, ta ei loo, vaid ta näeb selles ühte teist. Ja midagi siin on, midagi siin on väga teissugust. Kui juttu on Konrad Mägist, siis tõesti on aegalt tunda, kuidas mingisugused need merikapse õied või midagi sealt, see lausa tungib nagu pildi pinnale. Et on mingi selline väljatung selle pildi seest, see ei ole niisugune maastik nagu mingis klassikalises maalis. Maastik, see on ju lihtsalt taust. See on nagu dekoratsioon või vahel lihtsalt tapeet. Mägi on just juba selline, et tal on tihti on ka tunda, et
need pildid lähevad kuidagi käest ära selliseks metsikuks. Et tal on mingi probleem selle maastiku vaatamisega lihtsalt sama rahulikult. Ta ei saa seda asja rahulikult vaadata, sellepärast et ta ei taju loodust lihtsalt mingi sellise ühtlase kogumina või pildina mingisuguse sellise homogeense massina. Aga ta ei tea ka täpselt, et mis see siis on. Et on nagu selline määramatus. Tema värvi punktidel puudub igasugune korrastatus. Ta ei pane korrapäraselt punkte üksteise kõrval, et siis üles ehitada mingi visuaalne keel. Ta paneb punkte suurelt ja väga anarhiliselt ja väga ekstaatiliselt. Nii et ta on nagu mingi šamaan või nagu mingi loves või kuidagi niisugust kohaliku niisugust nõia käekirja anda. Mul oli nagu see selline võib-olla kerge nagu mingi epifaania temaga seoses, siis kui Kumus oli näitus. Tema puhul oli see just väga huvitav mulle vähemalt, et see oligi nagu maastikumaal, aga lihtsalt nii intensiivselt läbi filtreeritud mingi psühilise seisundi, mis või läbi inimese. Et ta muutus peaaegu, see kõlab tänapäeval võib-olla totralt isegi, aga mingiks selliseks nagu peaaegu metafüüsiliseks kogemuseks või omamoodi, et selline nagu lihtne asi nagu maastikumaal võib seda nagu teha. Sellest hetkest või mul kuidagi hakkas tunduma, et tõesti, et ta ei ole mitte ainult nagu hea kunstnik, aga nagu erakordne mingis mõttes. Et on nagu millelegi hästi olulisele nagu pihta saanud. Ma arvan, et mu lemmik ajaks jääb ikkagi see, kus ta 1913 ja 14 ja kus ta maalis neid Vilsandi motiive. Ja, sest lihtsalt selline värvikäsitlus on minu arust nagu väga erakordne, et see, sellel hetkel nagu siin keegi ei osanud värvist niimoodi mõelda. Alguses maali vaadates just kui isegi ei saa aru, et mis värve või mis toone ta kasutab, aga kui hakata seda just kui nagu juppideks võtma, et siis tundub, et ta on tõesti paisanud nagu terve värvispektri sinna pildi lõuendi peale laiali, aga ta on selle väga võluvalt osanud ära lahendada, et ta ongi nagu lihtsalt võrratu kolorist, et ta oskab kuidagi seda pilti üles ehitada niiviisi, et ta ei muutu silmale häirivaks, aga ta avab mingisuguseid uusi tahke. Seal oli nagu nii võikaid värvi ülesehitusi, mida ma ise nagu elu sees ei tahaks kokku panna, aga mingi punane, oranž ja kollane ja siis mingi roheline või see on nagu tegelikult kriiskav ja vastik, aga samas see nagu andis mingisuguse kummalise sügavuse kätte. Ma usun tema neid pilte vaadates, siis see ongi kõiksus või midagi sellist. Nagu kõige suuremas mõttes. Või teiste sõnadega öeldes ilu. Et kuidagi need saare pildid on just kui selline puhas ilu, valgus, helgus. See nagu ei olegi midagi muud, värvid. Kui me räägime ilust kui niisugusest, siis me juba olemegi metafüüsika vallas tegelikult. No mis ilu on, seda ei ole olemas. Aga ometi tegelikult seda vähemalt kõik kunstnikud taga ajavad lõpude lõpuks.
ilu üks omadusi on ju see, et ta ei anna ennast kätte. Kade. Aga no see on juba teoloogia, kui me niimoodi räägime. Me räägime millegi omadustest, mida ei saa käega katsuda ega ka silmaga näha, mis mõttes ilu, kus ta on, kes. Käes on õhtu. Päike on siit pildilt juba kadunud. Vajunud silmapiiri taha. Tema jäljed, põlevate pilvede ääred, on traageldatud valgete värvilaikudega, mis on punktiirina märgitud punaste patjade servale. Punast ei ole segatud, nii vähemalt tundub. Teda on pandud lõuendile peaaegu puhta pigmendina. Taevas põlevate pilvede kohal on kollane ning oranž, nagu tulekahju kuma. Maailm näib olevat keset katastroofi. Kuid katastroofi tähenda ainult hävingut, vaid ka millegi uue sündi. Kivid ongi ärganud ellu. Nende sisemusest on tunginud pinnale oranžid, punased, lillad, rohelised laigud, mis oma kaleidoskoopilisuses ja fantastilisuses mõjuvad psühhedeelsetena. See pole reaalsus ega reaalsuse maaliline tõlgendus, vaid nägemus. Konkreetne mälestus Konrad Mäest on mul selline, et meil oli kombeks perekonnaga käia ülevaate näitustel Tallinnas. Ja siis sõitsime, ma ei mäleta, kas siin kunstihoones oli mingisugune Eesti kunsti näitus. Ja siis kõik oli minu jaoks nii väga uus. Ma ei tunnud eriti kunsti ajalugu veel eriti, aga huvi oli hästi suur. Ja siis ma mäletan, et seal olid erinevad kunstnikud ja siis lõpuks jõudsin ka sinna, kus Konrad Mäe maalid olid. Ja ma mäletan maali maastik punase pilvega. Et see nagu oma sellistes primaarvärvides. Ta on selline kunstnik, kelle tööd just on hästi selliste, kuidas öelda, isegi tooreste värvi tonaalsustega, et ta sellisele, ma arvan, see noorel inimesel nagu mõjus just niimoodi vahetult. Et see maal ei mul meelde, on silme ees. Värv on nii võimas vahend, et midagi kujutada ja mingit emotsiooni edasi anda, et ja ta annab nagu kunstnikule ka võib-olla siukse vabaduse olla või mulle tundub, et seal ta on nagu vaba. Mägi elab linnas, kuid maalib looduses. Ning kuigi ta kogeb Eestis kõiki 4 aasta aega, suudab ta maalida peaaegu ainult suvel. Sügis ja talv, külmad aastajad, teda ei inspireeri. Siin Tartu kasarmu peal ei ole ka mitte midagi mõistlikku, kirjutab ta. On kogu aeg lõpmata suur raha nälg ja muidu seisab tuju ka alla poole nulli. Viimasel ajal olen rahvaga võrdlemisi vähe kokku puutunud. Saab vanaviisi Werneri peal istutud ja muidu mitte midagi mõistlikku tehtud. Elu on vanaviisi väga vaikne. Ja seega mõtetu. Selleks hetkeks on toimunud esimesed Eesti kunstinäitused. Mägi on neil esinedes saavutanud suure populaarsuse. Ta elab hästi, peaaegu jõukalt, ning tema ümber koonduvad esimesed õpilased. Ometi nöörib Eesti tüdimus Mägi kõri, kuid nöörijaid on veel. Esiteks tervis. Tema immuunsüsteem näib olevat lagunemas. Lisaks kehale laguneb ka vaim. Siit ära on Mägi ainus mõte. Ja kuigi Tartust kaugemale kui Viljandi ja Võrumaa ei jõua, piisab esialgu sellestki. Hetkel lemmikpilt kõige tugevamini mõjub mulle
see Viljandi maastik, see on, ta ei ole mitte siis, kui ta Viljandis elas, vaid ta tegi selle natuke hiljem, 1920 kuni 21. Aga seal on punane kõrge Pauluse kirik, mille juures ma käisin teismeja lõpus kogu aeg istumas ja kuulasin, kuidas orelimängija sees improviseeris. Ja need pilved olid väljas täpselt sellised nagu mägil ja see valgus oli ka just selline mai lõpu juuni valgus on täpselt nagu sellel pildil. Kui sa on nõustud kunstiku koloriidiga ja kui sul on endal selle maastikuga mingi side, siis on see nagu eriti tugev mõju. Ja ma ise kasvasin Viljandis ja siis ma olen nüüd vaadanud neid seal ümberuses maalitud pilte ja mõelnud, et kus see võiks olla. Oletanud sinna ja tänna neid. Ja on ka tekkinud tunne, et ta võis ka selline kunstnik olla, kes mõne asja jätis maalimata tuju ajal või maalis midagi juurde. Tegelikult ta otsis ju seda vastavust sise maailmaga, mitte seda, et see oleks tingimata koopia. Et sellepärast on mõnda asja seal raske lokaliseerida. Aga see on jälle üks see selline, mis teeb huvitavaks nende piltide vaatamise. Legend räägib, et Verijärve kaldal oli asunud kelder, kus pidevalt peksti orje. Nii et nende haavadest voolanud veri värvis järve punaseks, verekarva. Vähe on Eestis kohti, mis oleksid pärimuses seotud niivõrd tugevalt surmaga kui Verijärv. Ja ometi on ta ilus järv. Liivaste järskude kallaste vahel lookjat kuju võttev läbipaistva veega silm. End tema ümber lehvib surma vaikiv kohalolu. Konrad Mägi maalis Verijärve vähemalt üks kord ning midagi muretut tema maalis ei ole. Taevas on kaetud pilvedega. Nende vahelt ei paista sekundikski lootusrikast sina nagu Saaremaal. Taevas on tumedate pilvedega kinni kaanetatud. Järvevesi on muutunud ühtlase pinnaga mustaks peegliks. Kõik värvid on tõmanud tumedaks. Järve kaldal kõrguvad männitüved, mille vahelt ei paista midagi. Mägi on kõik tihedalt kinni maalinud. Umbes selle maali valmimise ajal saab Mägi teada, et tema tervis ei pruugi enam kunagi korda saada. Siit edasi algab Mägi sünge ajajärk. Minule endale on alati väga huvipakkunud Mägi ekspressionism. Ma ütlen, et see on nüüd väga jõuline lehekülg, ta elus on, aga see on üks esimene niisugune päris hästi sooritatud ekspressionismi harjutus Eesti kunstis. Et ekspressionism, tema üks midagi uus oleks, ei tähenda värvivabadust, vaid see tähendabki siis draamat. Ja Mägi on alati väga teatraalne olnud, aga seal ekspressionismis teatraalne nägemus kohtub draamaga. Ja seal on sõjadraama, hirmud, sotsiaalne katastroof ja tema enda tervise väga kiire allakäik. Nii palju isiklike pidepunkte on sellel draamal ja need ekspressionismi katsetused on just väga toreda, et kõik see sinine taevas ja mingid tohutud leegid seal plahvatavad. Ja, et lihtne on seda Saaremaa mägit armastada. Ma püüan seda raskemalt poolt. Sellel maalil on taaskord Pühajärv. Aga siin on Mägi kasutanud musta. Isegi taevas on musti viirge. Selles hiiglaslikus valges tuumapurskes, mis taevast maa poole valgub. Mägi on hakanud värve paksemalt ning kihiti panema. Ja need kihid on üles ehitatud dramaatiliselt. Taeva südamik, koht, kust kogu see apokalüptiline valgus alla paiskub, on tume lilla. Tume lillale järgneb oranž, mis tumedal taustal mõjub teatraalsena nagu tulelee kööbimeduses.
seejärel tuleb valge krae ning siis pikad vertikaalsed pintslitõmbed, peamiselt valged ja rohelised. Nende teekond maapinnale on vääramatu ja kuristik, millesse nad kohe meid paiskavad, on ilma põhjata. Mägi maali 1918. aasta suvepõhjal ainult Pühajärve motiiv. Samal suvel käib ta ka Rannus ja Otepääl. Kohad, mis jäävad teineteisest napilt 30 kilomeetri kaugusele. Ning mägi lapsepõlve koht Uderna on nende vahel. Mõlemast vähem kui paarikümne kilomeetri kaugusel. Ometi ei ole see lapsepõlve kodu turvaline häll, mida mägi maalib. See on apokalüpsis. Nähtavasti tolle meeldisid see teravad jaigad vormid, kui veel psühholoogilise, mingi selline rahuldamatu seksuaalsus nähtavasti, kui freudilikult läheneda asjale. Ja ta üritas ka Eesti maastike kujutada nagu mägis maastikena. Kui sa vaatad, seal Pühajärve maastik on teravad, see mäetipud nagu oleksid. Kuskil nagu kuskil Lõuna-Saksama maastikud oleksid tegelikult. Et nähtavasti tal oli mingi igatsus teistlaadi suurema sellise maastiku järgi. No. Ma tunnen mingit sellist suuremat universaalsemat nostalgiat millegi suurema mastaabi järgi võist tal olla. Mägi igatseb Eestist lahkumist. Ta on siin küll aidanud asutada kunstikooli Pallas ja on selle esimene direktor. Kuid kohana tundub Eesti talle liiga väike. Mägi tahab minema. Ning 1921. aasta sügisel lahkub ta 9-kuulisele reisile Itaaliasse. Ta mustlane, rändaja, uute elamuste otsija, lakkamatu teise igatsuses viibija. Ka nüüd, kui ta on saamas juba 43. Miski pole muutunud. Ta on sama otsinguline, sama radikaalne, nagu ta alati on olnud. Rooma, Napoli, Capri, Veneetsia. Siin, täiesti uues ning võõras keskkonnas, tunneb mägi end lõpuks ometi taas hästi. Kunstnik peab olema mingil määral autist, et ta peab uskuma sellesse, mida ta teeb. See on nagu religioon, et sa selle oma usu sees, oma maailma sees on ju, ja seda tal kindlasti ka oli. Mu mõelest kunstil kõige paremal juhul võib olla selline toime või omadus, et ta nagu kondenseerib mingisuguse inimese tunnetuse kuidagi viisi sellise individuaalse kogemuse. Kondenseerib ära ja siis et kunst võib seda nagu vahendada. Sul on võimalus kohtuda teise inimesega võib-olla mingis mõttes vähemalt kõige intensiivsemal moel, eks? Ja kõige intiimsemal moel. Et sa tunned võib-olla ära midagi. Ootamatult. Konrad Mägi ei ole eksimatu geenius. Sest Mägi jaoks ei ole kunst mitte professionaalne käsitöö või kodukaunistamine, vaid pidev otsing millegi nimetu poole. Ta võtab riske, muudab käekirja, vahetab välja oma paletti ja kompositsiooni põhimõtted. Teeb ka vigu, sest ta on liiga rahutu, liiga ebaratsionaalne. Kaugeltki mitte kõik kunstnikud ei ole säärased. Kuid mägi on. Kunst peab muutma niimoodi. Ütleme, et see, mida ta peaks tegema, kunst peaks muutma selle pinge selliseks jõuks, et see oleks nagu mingi löök laine pärast tuumaplahvatust, see rudjub maha kõik meie ümber ja teeb uue maailma. See on kunsti eesmärk. Ta on valmis hävitama kõik.
Ja no, sellepärast see ongi ilus. Mägi maalib kümneid maale. Talle meeldib endiselt müstika ja salapära. Maalide taevad on tumedad, aknaavad mustad, maastikud ning tänavad inimtühjad. Itaalias olles kirjutab Mägi. Olen 2 nädalat võimata haige. Kõik elamise himu on ka nii otsas, kui ammu ei ole olnud. Eestisse tagasi jõudnuna töötab Mägi küll edasi, kui tema lagunemine kiireneb. Ta maalib veel mõned korrad Saadjärve ääres, siis ta loobub. aasta. Konrad Mägi tervis laguneb kiiresti. Ta on kõigest 45-aastane, kui ta maalib oma viimased maalid. 15 aastat peale oma esimesi maale on ta juba lõpetanud. Saanud teisiti, kui pidi maalima. Et maalimine oli tema jaoks ikkagi hädavajalik eksisteerimise viis. Kõik käis ju praktiliselt selle kaudu. Kõik käis ju selle kaudu tema elus, mulle tundub. Kogu inimeksistentsi ja elu mõõtmise ja mõtestamise vorm oli see ju tema jaoks. Ja kõiksuse mõtestamise vorm tegelikult või inimkeelde tõlgendamise vorm. Oma suhteid ta tegelikult klaariski kogu selle maailmaga, just nimelt kunsti kaudu. Ta nagu eet muuks ei olnudki nagu nii hästi suuteline. Ja kas ta ka tahtis, ega ma seda ei tea. Ja seda veel intensiivne nagu loominguline eksisteerimine. Vähemalt esialgu, kui tervis seda lubas, ei saa jääda tagasi löökideta tervise. Selline elamise intensiivsus murendab inimest, murendab tema füüsist ja tavaliselt vaim. Ja ka Mägi puhul vaim pidas kauemast, aga füüsist küll. See oli kõik tema jaoks. Ja tundub olulisem asi. Mõistuse jaoks on 2x2 = 4. Hinge jaoks aga võib see olla miljon, kuna ta ei tunne intervalle, ei aja see ka ruumis. Hinge jaoks eksisteerib esemetu, ruumitu, väljaspool aega asuv asjade olemus.